Ibarat sèttong korsè sè èkatoju'i ghulâ panèka. Ghulâ toju' mangkèn nènga Angling Dharma. Laghi èlong-kalongè, cora' akabin. Tapè jhâ' rèng ka'dinto sè ngalongè pangasuh, bân jhât la siap. Wah, ghulâ ghi' èpanompa' dokar ghi'. Nèka èstona, dhân ghulâ ghi' bhuru èambâ' dokar. Ghulâ è compo' andi' dokar, ngobângè ka Gresik. Pas ghellâ' nèka, èenjhâm Pemkab Pamekasan, pemerintah Kabupaten Pamekasan, kaangghuy ngambâ' keluarga besar Keraton Surakarta Solo, rabu dâ' ka Pamekasan, nompa' dokar ghulâ. Ternyata, dâpa' ka kanto, èbâles bân Allah, pas ghulâ èpanompa' dokar jiyâ. Insyaallah. Kita dâpa' ka akhèrat la èbâles. Dokar ghulâ, èngghi dokar ala-ala Jawa Tengah kassa', pandâ', ghi' bhuru. Jhâ' enga' Nyi Roro Kidul. Èngghi. Bânnè dokar koro ghi' bhuru koro. Apa nyaman? Bânnè, mon anu enga' Nyi Roro Kidul koro apa ro nyaman? Kereta kencana. Gawat. Pojhur ta' abelangkonan ghulâ ghi'. Terima kasih atas sadhâjâ kaghâtèyan panitia, tepuk tangan untuk panitia. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام محل القيام. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاهتفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. Ka'dinto bâdâ kompolan nyambhung bâlâ bhânta. Tarètan nyopre rahmatta Pangèran bân syafa'atta ajunan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Mandhâr ngollè bâbâlessan è sowarghâ neng-sennengngan, ngolatè Ghustè Pangèran bân nyèyom padâ ajunan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawat. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. وأتاك العود يبكي وتذلل بين يديك واستجرت يا حبيبي عندك الظبي النفور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. من رأى وجهك يسعد مرحبا، مرحبا. يا كريم الوالدين مرحبا. مرحبا. حوضك الصافي المبرد مرحبا. مرحبا. وردنا يوم النشور مرحبا، مرحبا، مرحبا. يا نور العين. ما دعا لله داع، مرحبا يا مرحبا يا نور الله، مرحبا جد الحسين، مرحبا، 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 أهلا وسهلا، مرحبا يا خير داعي، مرحبا، مرحبا. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, secara khusus ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Wahid Imam, minangka pangasuh Pondhuk Pesantren An-Nur, sè malem samangkèn menggelar acara Haflatul Imtihan. Sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Habibur Rahman, pangasuh Pondhuk Pesantren Miftahul Ulum Pringgondani, ajunan sè molja Kiai Ainul Fatah Al-Kirami, tor sadhâjâ kiai-kiai sè rabu è malem samangkèn, tor alèngghi è pasemowan molja, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja para pejabat pemerintah, kong-langkong kepala desa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja kepala-kepala madrasah dari sadhâjâ unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Pondok Pesantren An-Nur, sè molja sadhâjâ dewan guru, tor sadhâjâ panitia penyelenggara, jhughânan ajunan bapa', ajunan ebhu, wali santri, wali murid, santri aktif, alumni, simpatisan, rahimakumullah. Pertama, ngèrèng kaulâ ajunan sami-sami amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Dengan mempanjatkan rasa puja dan puji syukur dâ' ka Allah, pangarep nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah dâ' abdhina ajunan, kong-langkong nè'mat sehat bân sempat, ka'dinto dhâr ta' ècabudhâ bân Allah. Dhâr ghi' terrosa sehat. Dhâr ghi' terrosa èpakancèng bân sempat alako kabhâghusân. Pondhuk pesantren ka'dinto malar moghâ terrosa berjaya. Santrèna bânnya', barokana bânnya'. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu, ibarat sèttong korsè sè èkatoju'i ghulâ panèka. Ghulâ toju' mangkèn nènga Angling Dharma. Lagi èlong-kalongin, cora' akabin. Tapè jhâ' rèng ka'dinto sè ngalongin pangasuh bân jhât la siap. Wah, ghulâ ghi' èpanompa' dokar ghi'. Nèka èstona dhân ghulâ ghi' bhuru èamba' dokar. Ghulâ è compo' andi' dokar, ngobângè ka Gresik. Pas ghellâ' nèka, èenjhâm Pemkab Pamekasan, pemerintah Kabupaten Pamekasan, kaangghuy ngamba' keluarga besar Keraton Surakarta Solo, rabu dâ' ka Pamekasan, nompa' dokar ghulâ. Ternyata, dâpa' ka kanto, èbâles bân Allah, pas ghulâ èpanompa' dokar jiyâ. Insyaallah. Kita dâpa' ka akhèrat la èbâles. Dokar ghulâ, èngghi dokar ala-ala Jawa Tengah kassa', pandâ', pon ghi' buru. Cè' nga' Nyi Roro Kidul. Èngghi. Bânnè dokar koro ghi' buru koro. Apa nyamana? Bânnè, mon anu enga' Nyi Roro Kidul koro apa ro nyamana? Kereta kencana. Gawat. Pojhur ta' abâlangkonan ghulâ. Terima kasih atas sadhâjâ kaghâtèyan panitia, tepuk tangan untuk panitia. Èngghi. Kapal lè dhuli pamaso'. Lè ta' ganggu ko' apidato. Asap-sepsap ghâgghâr marèn nèka. Apa? Para rabu sè bâdhân ghulâ molja'aghi, padâ bân nèka nè ghulâ toju' nèng è korsè sè rajâ, mapan. Nèka para rabu mon ta' èbâghi katoju'in orèng padâ tadâ' ghunana kèya. Makè la larang, la mapan. Dhâddhi pangarep malar moghâ dhâddhiyâ korsè sè manfaat. Èlmo jhughân sapanèka. Sampèyan mondhuk trè-santrè kantos mondhuk nèng An-Nur. Sampè' pèlak maos kètab, tahqiq pamacana, mutqin, itqan. Sampèyan sèpa' pamacana. Kèng tapè pangarep mandhâr rajâ manfaat. Kan èngghi kan? Mandhâr abâ' rajâ manfaat. Mon kèran ta' rajâ manfaat, ampon. Karna manossa ka'dinto sè bhâghus bânnè sè palèng alèm, tapè sè palèng manfaat dâ' ka orèng laèn. Khairun nas anfa'uhum linnas. Nah, untuk ngaollè èlmo manfaat, bâdâ dhâbuna ulama, "Arba'un yanalul ilman nafi'." Empa' bilâ èkaandi' bân orèng, yanalul ilman, al-ilman nafi', bhâkal ngaollèya èlmo sè manfaat. Dhâddhi, santrè sè mondhuk ka'dinto kodhu andi' empa' panèka mon terro andi' èlmo manfaat. Sèttong, al-qalbus shafi. Dua, wa hilluz zadi. Tello', wa du'aul walidaini. Empa', wa ridha syaikhi. Orèng nèka mon terro andi' èlmo manfaat, sè partama kodhu andi' atè bersè. Bânnè ghun morèdda malolo, terros ka eppa'na embu'en sè mamondhuk jhughân kodhu andi' atè bersè. Dua, wa hilluz zadi. Sango sè èkasango nèng è pondhuk, sè èkèrèmmaghi. Prabowo, rè, Prabowo. Sè andi' MBG, rè. Èngghi, sè andi' MBG. Sè andi' Koperasi Merah Putih. Dhâddhi, sango sè èkasango, arapa? Nangis. Sapa nangis? Ma' nangis. Ta' kowat. Oh, ta' kowat mental. Saporana, Pak Prabowo. Sebentar lagi Gibran juga datang. Wis, lambura neng-neng. Bilâ ko' sapidato rèya. Sè nomer dua, sangona bân sè èdhâ'âr ka'dinto betul-betul dari sesuatu yang halal. Tello', santrè sè mondhuk ka'dinto kodhu didukung bân du'ana orèng seppo duwâ'. Empa', santrè sè mondhuk è ka'dinto kodhu ollè ridhona ghuru. Nèka empa' nèka mon ollè, èlmona manfaat. Amin. Empa' mon ollè, èlmona barokah. Amin. Jhâ' bâ-obâ polè. Biyasa-biyasa son la othek mon lo. Ghellâ' la nyaman, mangkèn ta' nyaman san bâgiyânna ghulâ. Arè sè èkabhuto rè, apa ko' ta' patè èkabhuto apa kè? Para rabu, sè partama atè bersè. Atè bersè nèka kodhu èkaandi' santrèna, kodhu èkaandi' wali santrèna. Anapa? Kita mon ngajhi kètab, Pastè sè nèng è adâ' hadis, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Pastè, pon. Coba empèyan maca kètab napa bhâi, pagghun ghânèka sè bâdâ nèng è adâ' muqaddimah. Bahwa nilai sebuah pekerjaan itu akan ditentukan oleh niat awal sebelum mengerjakan. Empèyan ka ka'dinto mon kèng jhât niat ngajhi. Hadir ngajhi kanto. Mulai dâri parcompo' empèyan niat ngajhi. Maka apapun yang terjadi, insiden apapun yang terjadi di pengajian, ta' kèra molè. Pagghun ngajhi. Samè sareng ghulâ. Sèso'-lèsso'na, karna ghulâ jhât la kadhung nyambhâdhâna kasokanna Kè Abdul Wahid sareng Ra Romi. Ka ka'dinto, sèso'-lèsso'na hadir. Salama ghulâ ghi' ta' infus bâdâ è masakè'. Mon infus, dupay sambi bân fus-infus. Parèng kan ta' lebur ghi. Èngghi, mon ghun ghering-ghering biyasa, ghulâ hadir. Ya, mon infus bhunten. Atau matè. Hadir è dâ' remma. Sambi bân del-kadel, deh. Motivasinya apa? Itu yang akan menentukan. Sehingga bâdâ dhâbu dâri ulama, "Man asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu." Sapa-sapa orèng sè niat awal itu bersè, sè koca' asyraqat nèka bersinar, berarti ka'dinto betul-betul tulus, asyraqat nihayatuhu. Bhâkal bhâghus ghu'-lagghu' di-budina, happy ending. Nyaman di-budina. Akabin empèyan. Mon ètanya'aghi, "Arapa bâ'na akabin?" "Tang binè polana raddhin." Raddhin nè sakejjhâ'. Sakejjhâ'. Masa nèka, ghi? Jhâ' mon mowana ta' obâ, rassa obâ. Betul? Èngghi. Empèyan ta' langkong nyo'on sapora. Sè binè, "Arapa bâ'na ma' akabin bân rowa?" "Ghântheng." Ghântheng nè sakejjhâ'. Mon mowana ta' obâ. Bhâdhânna nèka atletis pagghun. Ghâghâna, andi' raè la. Ghâghâ. Kèng rassa obâ. Orèng nèka san la peggel, la ta' ghântheng. San la peggel, ta' raddhin, anu rassa. Conto polè. Engko' akabin bân rowa terro andi' ana'. San la ta' andi' ana'. Adâ' la. Bhender. Tapè mon ghulâ bân sampèyan akabin kèng karna atoro' parèntana Allah, bân kèng nyemma'è dâ' ka bur-leburna Rasulullah, maka ka'dinto akan berlanjut. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Ma kana lillahi ittasal, wa ma kana li ghairillahi infasal." Apa'a bhâi sè orèng rèya akalako, èkalako lillahi kèng karna Allah, ittasal, pastè nyambung. "Wa ma kana li ghairillah," dan apa saja bila dilakukan bukan karena Allah, infasal, putus pastè. Buktèyaghi Allah. Sallallahu Muhammad. Empèyan èkon-pakon malolo bân ghuruna, sareng Ra Romi, sareng Ki Abdul Wahid, èkon-pakon terros. Motivasinya napa empèyan endâ' èkon-pakon kèya? Ngabdiyâ. Abit nè. Mon adhâbu, ngabdiyâ, abit. Kèng mon sampèyan motivasinya bânnè ngabdiyâ, bân arapa bân ma' endâ' èkon-pakon bân kèyaè? Iyâ pola ollè santrè binè', ro. Ompama, ro. Iyâ, jhâ' kon ompama. Pas ternyata bi' kèyaè ta' èpatabâr sakalè. Ambu, Pak. Betul? Tapè mon ghulâ bân sampèyan niatnya untuk akhirat, ka'dinto abit, kan? Mangkana orèng akabin ka'dinto, bân makabin kèng karna Allah, sampè' èjamin bân Rasulullah. "Faqad istahaqqa wilayatallah." Ho. Bhâkal ngaollè pètolongnga Allah, bân bhâkal akan menjadi pètolong nè wilayah, wilayah kakowasaanna Allah. Berarti ghulâ bân sampèyan bisa bhâi akan menjadi kekasih Allah. Mon kèng karna Allah. Enga' mangkèn nèka para rabu, ghâjâ' possa orèng. Wuh, jârèya. Ghulâ ghi' buru ajhâlân dâri dâlem bâk anu ghi. Bâk lessor, oh. Èngghi kan jhâlânna jhâu kan, dâri bânnya'na orèng, kor. Lah nèka pon, mon mangkèn nèka sampèyan kèng niat ngajhi, posisi di belakang, di tengah, dan di depan bermakna sama. Padâ mèrengngaghi pangajiân. Bânnè pangampol, kok ma' teppa' nèng budi. Ma' ta' nèng è adâ'. Iyâ jhâ' rèng budi. Yâ sakènga mon terro nèng è adâ' bâk ngadâ', ngadâ'. Bâdâ sè ngèco, wah, nèng dissa. Dhâddhi, lèbât dissa. Penuh perjuangan, nyaman. Bhender, ghi? Lah, wali santri sanèka kèya, Bu. Empèyan mon mamondhuk ka pottrana ka ka'dinto. Patolus sampèyan, kèng èpanyarèya èlmo, malè ta' budhu, malè tao èlmo aghâma, mon ibadah malè ta' sala. Empèyan torè maos sorat Al-Mulk. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala. Bagus. Terus, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Coba, coba, coba. Kalimat nèka. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Bâdâ tabi'in asmana, Allahumma shalli ala Muhammad. Ajlan. Ka'dinto adhâbu sapanèka. Arapa, ya Allah, ma' ta' adhâbu, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum aktsaru amala." Tapè Allah adhâbu, "Ahsanu amala." Alladzi, zat, khalaqal mauta, yang menciptakan al-mauta, kepada mati, wal hayata, dan hidup, liyabluwakum, supaya menguji, siapa Allah, kum, kepada kalian semua, ayyukum, di mana di antara kalian, ahsanu amala, yang paling baik amalnya, bukan aktsaru amala, bukan yang paling banyak amalnya, tapi yang paling baik amalnya. Makè bânnya' mon ta' bernilai. Makè bânnya' mon ta' berkualitas. Nah, ahsanu amala itu apa? Dalam tafsir yang lain disebut ahsanu amala, ai. Bâdâ ai nèka. Ai ashwabuhu. Satu. Dua, wa akhlasuhu. Adalah amal yang paling benar dan paling ikhlas. Itu adalah yang terbaik. Dhâddhi, makè sakonè' amalla, mon cè' bhendherra bân ikhlas, itu lebih hebat daripada bânnya' kèng tadâ' kualitasnya sakalè. Mangkana Gus Baha ghuru dhâng-kadhâng, "Sudahlah kalian baca istighfar yang banyak. Saya akan baca istighfar tiga kali. Istighfar saya yang akan mengalahkan istighfar Anda yang banyak." Sih, senneng mon Gus Baha, jhât angkor, wah. Mon urusan èlmo, Gus Baha nè angkor. Saya ini orang alim. Sih, mon sampèyan bân ghulâ jhâ' ngoca' sanèka, jhâ'. Mabu', jhâ' ngoca' alim, jhâ'. Ta' tao kèya, jhâ'. Mon beliau pantes jhât alim ongghu, alim ongghu la karo Gus Baha. Jadi, saya ini orang alim. Ketika ditanyakan, "Kenapa sampean kok," dia, ada yang menyatakan, "Ma' sombong sampean ngoca' alim." Tapi ternyata Gus Baha punya alasan. Saya kalau tidak ngomong alim, apa bedanya dengan dokter spesialis? Saya ini dokter spesialis paru. Saya ini dokter spesialis kandungan. Saya ini dokter spesialis kelamin, umpama. Saya dokter spesialis bedah saraf. Kenapa? Karena ketika dia mengumumkan supaya orang tidak salah pilih. Oh, ini loh, bakatnya di spesialis ini, ini spesialis ini. Jadi kalau saya bilang alim, supaya orang tidak bertanya kepada orang yang tidak punya ilmu. Kenapa? Karena dalam hadis, "Hatta idza lam yubqi aliman, ittakhadzan nasu ru'usan juhalan, fasu'ilu, fa aftau bi ghairi ilmin, fadallu wa adallu." Bila mana suatu saat ulama sudah semakin banyak yang wafat, kemudian tidak tersisa orang alim, Akhirnya mereka mengangkat pemimpin-pemimpin yang bodoh, tidak punya ilmu. Kemudian pemimpin itu ditanyakan tentang masalah agama, akhirnya mereka menjawab tanpa ilmu. Akhirnya apa? Mereka sesat dan menyesatkan kepada orang lain. Èsem. Puh, ma' sampèyan ceramah ma' muatannya kok agak berat, Kiai. Kok ndak biasa? Pesantren, eh. Arè bânnè pengajian umum war-luar, ya. Arè pesantren. Jadi pembahasannya agak lebih berat sedikit. Apa jhâ' pesantren? Ghulâ ghi' buru ngèssè'è pangajian è Tangerang, kan? Neng Dhâbuwân Bâto. Ghulâ, anu, apa nyamana, èngghi seng-resseng bâru, kan, pidato, kan. Kelas dhisa'an, ro, sè anu, ro, bagian bagi aghâjâ' napa, mon kanto muatannya harus agak serius karena pondok pesantren. Èngghi, ghi mon cè' berrâ'ân, ya mayu tèdung. Ya, ta' neng dâ-padâ, ta' neng dâ-padâ. Terros sampèyan pas ngoca', "Puh, ma' pas berrâ' sanèka mamondhuk ana' kan kor mamondhuk." Lah, empèyan nèka mon mamondhuk pottrana pas kor mamondhuk, kor mamondhuk, kor mamondhuk, dhi-budhina pas ghun tao akor-kor. Kor, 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 kor tao mondhuk. Dhi-budhina napa? Jhâ' rèng niyadhâ ta' patè sèpa'. Dhâddhi ana'na akhèrra sala neng è pondhuk, kemudian ditindak, diberi sanksi neng è pondhuk. Pas kennèng tokol bân ghuruna, maka rèng towana pas ta' tarèma. Èpoppo ghuru tugassa, èpoppo ru-ghuruna, pas dâlâ beddheng kabbhi. Kan bâdâ kejadian. Viral, kan? Viral, kan? Kemarin, kan? Bâdâ ghuru tugas ètokol bân wali santri, betul, kan? Bahkan bâdâ. Nèka mangkèn parappa'na viral, bâdâ bu'-embu' langsung entar ka kamma, entar ka kantor pesantren, dia itu komplain dâ' ka sala sèttong ustad sampè' èrekam ustad apa nèka mau diviralkan. Kenapa katanya? Karena anaknya ditindak merokok ègundul. Itu proses namanya, Pak. Pesantren itu tidak akan pernah lepas dari apa yang disebut dengan aturan pesantren. Jangankan kegiatan, wilayahnya saja kalau di pesantren itu terbatas. Kalau ada pesantren, pasti ada batas santri. Jadi, ta' ollè lebbi dâri ghânèka, mon entar kalowar, èngghi kan? Mapa èokom, ya? Ya, la biyasa. Anapa? Untuk dididik disiplin. Tèngghâl makè ngoca' la kodhin kowa, ta' mengikuti perkembangan. Jhâ' po' masalpo'. Sampèyan pas ngoca' apa ta' mengikuti perkembangan, mon na'-kana' mondhuk ta' kèra dhâddhi apa. Bânnya' bupati dâri pondhuk. Èngghi. Mangkèn coba neng Indonesia. Bahkan bâdâ presiden dâri kiai kan bânnya' kan bâdâ, èngghi kan? Dhâddhi empèyan jhâ' ngoca', "Wah, ta' kèra dhâddhi apa." Empèyan mon ngoca' ta' dhâddhi apa, empèyan rèng towana pajhât la bânnè pa-napa. Bhender? Bânnya' gus-gus dhâddhi, anu, Jember. Gus sèra? Jember. Gus Fawaid, è ka'dinto Gus Hamid, padâ gus-gus, kiai, dhâddhi anu, biyasa. È compo', è compo', è Pamekasan, kiai, pengasuh pondhuk. Dhâddhi, empèyan jhâ' dus-todus. Mondhuk itu keren. Kalah harta menang wirid. Jhâ' ko'-tako', bâdâ wirid. Apa ghunana wirid? Lah, jârèya polè. Orèng apa ongghu? Jhâ' santrè rè ma' asèp-sap kalowar ka dâlem dâ' emma. Jhukemmè, nyè. Duh, la. Apa na matè? Wes, rèng-rèng. Jangan sampai ada kegiatan yang mencolok. Ghulâ mon pangajiân, pas sap-sep-sap sanèka, ghuru. Èlang sè kapidato, ghuru. Èngghi. Mon na'-kana' ngènè nga' Prabowo sè la, ghuru, la. Ta' anu ghulâ. Ta' napa, ten. Oh, tapè enga' nèka, nèka, nèka sè dâteng, nèka. Arè palèng lèbân-lèbân tol, jâ. Sè dhu' mon dhu', sè. Arè lomba fashion dâ' nyang. Lomba fashion Islami. Oke. Amo jhâ' tepdhâ sabarang ko' sapidato, eh. Mana tuh? Ngobângè napa, Nyè? Wis, ken. Kaulâ matora. Aponapa pondhuk nèka ma' diikat oleh aturan? Karena pottrana sampèyan ka'dinto samangkèn sè bâdâ è pondhuk ka'dinto, bâdâ istilah dalam istilah agama èkoca' tahdzib, tahdzibul akhlaq. Èbentuk akhlak. Orèng nèka sè pas bhâghus, sè bhâghus mabhâghus ghâllu, kè. Ta' pas langsung bhâghus, tan. Jhâr-ajhâr bhâghus rowa. Jhâ' mellèr kaulâ bân sampèyan. È bâdâ remma jâ rèng nèka bânnè pottrana Ra Romi sè mondhuk. Bânnè pottrana Kè Abdul Wahid sè mondhuk. Pottrana orèng masyarakat sè bâdâ è man-kamman ghuru sè mondhuk. Mondhuk ka kanto. Dengan latar belakang keluarga yang bermacam-macam, rojhât. Bâdâ jhât ta' tao sè ngoca'è. Bâdâ jhât ta' to nyeddhing wudu sakalè. È mondhuk, pottra. Duh, arèya coba keruwet. Bungkuan nèka, Kè. Bâdâ jhât lalakonna ka'dissa'. Saporana. È dâlem rèbân arè adhâ'âr, maaf, adhâ'âr sè syubhat. Napa sè? Mondhuk, Pak. Wah, rè sè berrâ'. Bâdâ jhât lakar rèng seppona panèka orèng mapan. Mondhuk, Pak, ka kanto. Nèka teppa' ka sè cè' mapan. Bâdâ sè broken home. Broken home. Oh, Gibran arèya, iyâ. Gibran. Rèng seppona jhâ' pegghel, kaulâ mon ngoca' sampèyan Gibran, la amin, sapa tao kaulâ ko' tètè. Oke, engko' entar ngala' mari bân, Cong. Iyâ la. Dhuli, Na', dhuli. Èdhântè' menteri, Wa'. Wis. Dhâddhi, nah, tahdzib dibentuk. Dibentuk. Mangkana kiyaè nèka para rabu, dhâddhi kiyaè pesantren nèka. Sèra dhâbu dhimèn nèka. Kaulâ pernah ngèdhing ghi' neng pondhuk. Bahwa pesantren ka'dinto ca'èpon bâdâ sè khusus ngajhi, bâdâ sè khusus morok, bâdâ sè kodhu dhâddhi anten nèka. Anten. Anten, antena ro lho. Parabola ro lho. Dhâddhi ca'èpon bâdâ sè khusus aghuwi' ka langngè'. Bâdâ sè khusus ngajhârin kurikulum. Karena napa ca'èpon? Karena panèka osa tapaè trè-santrè polana dhâri latar belakang sè bermacam-macam. Dhâddhi mon ghun ngambuwâghin aturan malolo, ta' patè, ta' patè atoro'. Dhâddhi mon kodhu tapaèn. Lem-malem ta' patè sarèn. Palesso. Ta' niyatin ghânjhârân napa sè èkalako. Sè bâdâ è lowar, jhâ' la morok è lowar, napa-napa. Ghânjhârân dhâri bâgiyâ ka santrè. Terros begitu. La pola, ghu-lagghu war-kalowarna dhâddhi santrè sè èlmona manfaat bân barokah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sè nomer dua, nèka marè singgung ghi' buru, ta' patè bânnya' kaulâ. Hilluz zat. Sè nèka bhâi la ta' pot-rèpot. Sepeda motor, ghuru, bhâkal santa'a mon bensinna mapan kualitassa. Angghep ngangghuy Pertamax Turbo. Ghâghâ, patrek-trekan, ya. Weng, dulu. Dulu meto apa, ya? Jhâ' Pertamax Turbo, kayak. Bâdâ ngangghuy bensin oplosan. Camporan. La ghuru ghu-lagghu ampo komet. Èstarter, brek. Brek. Kadhâng la parappa'na man-nyaman, numpak sepeda motor. Matè, Pak. Sè ècongngo' kotor. Anapa? BBM kotor. Kaulâ bân sampèyan sè nèka kèya. Mon BBM ngangghuy Pertamax Turbo, wuh, ngatoros, kè. Ngatoros. Èbâlâi sakejjhâ' ro, langsung paham. Èajhâk ibadah, langsung noro'. Turbo, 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 turbo. Makè ta' full tank, makè ta' full tangki, tapè Pertamax turbo, pèra' ghun nèng saliter, 2 liter, jhâ' porop bân sè full tank, sè oplosan rowa. Bhender, ghi? Dhâddhi artèna makè income. Jhâ' can bahasa ekonomi, income. Dhâddhi pemasukan dâri rèng towana ta' sabârâmpa, bânnè miliarder, bisa wader. Dhâddhi, nè'-kènè' kan, wader kan nè'-kènè', mon mangakan wader, nè'-kènè'. Dhâddhi pèssèna ta' patè bânnya'. Kèng astèng ongghu, bersè ongghu dâri syubhat, bersè ongghu dâri bhârâng haram, èdhâ'ârraghi ka santrè, ollèna jâ-ngajâ, ollèna tanè. Kan ollèna tanè, kan? Ollèna tanè nèka kan malarat, jhâ' rèng sè terro panèna sampè' nantè' 3 bulân, 4 bulân. Lha nèka sakonè', kèng ghânèka Pertamax turbo ghânèka. Makè ollèna tanèna ghuru nè' sakonè', Pertamax turbo, jhâ' ta' ollèna ngala', ta' ollèna napa. Bahkan sering kali dirugikan oleh pedagang. Sering kali dirugikan oleh pedagang. Mon sè andi' sabâ ghuru, ta' pernah bhunten merugikan. Jârèya apa? Dhâddhi, turbo. Dhâddhi, kèyaè ghuru ngajhâk sanèka, ngajhâk sanèka, noro' malolo. Pangajiân kèyaè ghi' ta' ongghâ ka mosolla, la bâdâ adâ', pon. Turbo, turbo. Pertamax turbo. Kèna' bân pal-kapal rèya. Keturunanna Habibie. Turbo. Ayo, itu turbo dâteng. Tapè sabâgiyân ghi' las-kellas anu kan, adhu, ampon. Soro ka bârâ' ka tèmor, soro ka tèmor ka bârâ'. Lepas ngèddhâ malon. Sella apalan, adhu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nomer absen nomer 10, sè èolok nomer 9, nomer 10, la maju kadâ'. Ma' la maju, Cong. Ta' pagghun la ta' kèra apal tadâ'. Manjeng bhâi ghulâ. Aro, anu, camporan. Camporan. Sampèyan pas ngoca', enten, ghi. Ghânèka pajhât la orèng enga' ghânèka. Eppa'na bân embu'na orèng ahli ibadah, dhâ'ârna nèka, dhâ'ârna betul-betul bersih, ma' ghi' enga' ghânèka, ghi. Ghânèka akhlakka ghi' bhâghus, laèn polè. Karna bâdâ sè ta' cerdas otekka, kèng akhlakka bhâghus. Iyâ, jhâ' sakèng hebat, èlmona èngghi, akhlakka èngghi, ghâghâ. Tapè sè pas nyarè rèng binè', padâ bân nyarè rèng binè' sè masaghi empa', dimma nemmo? Raddhin. Pottrana kèyaè. Alèm. Akhlakka bhâghus. Huh. Padâ rèpot kèya rèya. Abâ' padâ terro ompama, tapè sampè' atanya ghullu sapa abâ'. Kèrana sudah bisa memantaskan diri apa belum, kan, dhi? Tako' apa? Maksa ka orèng binè' nga' ghânèka, apa abâ' ta' bisa morok? Wah, ruwet, ghi. Dhâddhi abâ' nèka mon ro-terro sambi akaca ghâllu. Mon ta' akaca sampèyan pas ghun dhâr-nyaladhâr pas sokkor-sokkor maso'. Sènga' ngastètè. Tako' mattowana pas kecewa, ini kok tidak sesuai ekspektasi. Èngghi, kan? Mon prinsip kaulâ ka na'-ana', sènga', Cong. Otabâ sapa rèya? Bâ'na mon ta' mènta'a sapa, sanèka kaulâ molaè lambâ'. Bâ'na mon ta' mènta'a ana'na sapa, pottrana sapa, abâs ghâllu. Kamampowanna bâ'na ghân dimma? Mon bâ'na padâ ta' andi' kamampowan, dinah nyarè rèng sè biyasa bhâi. Mon bâ'na kamampowanna hebat, alèm, ghântheng, cerdas, pottrana kèyaè rajâ, ompama. Yâ, torè bâ'na makè lamar pottrana kèyaè sapa? Bâ'na ana'na Musleh. Bâ ta' iyâ. Yâ, rèng nèka Musleh nèka bânnè katoronanna sapa? Ghun ghulâ panèka la ghun can orèng kèyaè ko'. Èngghi, padahal ghulâ dhâddhi kèyaè ghi' buruwân. Anyar ghulâ dhâddhi kèyaè nèka. Dhâddhi berarti ghulâ nè jhâr-ajhâr, ro. Ghi' ta' patè cè' pances, ro, dhâddhi kèyaè, ro, jhâ'. Èngghi, dhâddhi jhâr-ajhâr. Dhâddhi can ghulâ, jhâ' ghi' tèngghi èbher, jhâ'. Ngala' sè biyasa bhâi. Karna mon ghi' tèngghi ghâllu, ponapa? Can sakalè lagi, tako' mattowana pas ngoca', "Adhu, ma' ta' sesuai bân arepan." Kan ruwet kèya, kan? Sapanèka jhughân sampèyan. Sampèyan nèka harus memantaskan diri dulu. Empèyan, "Engko' terro mellèya mobil sè arghâ 3 M." Ghâllu, ghâllu. Alako napa empèyan? Kan memantaskan ghâllu, kan? Empèyan alako napa? Empèyan andi' pèssè bârâmpa? Mon kèrana empèyan ghun andi' abang, Bank BRI, Bank BNI, èngghi Bank Mekar. Jhâ' pas kor-sokor sampèyan terro mobil, engko' sè arghâ 3 M, 4 M, ampon, dinah ampon. Nyarè mobil empèyan, mobil sport. Mobil sport nèka mobil dua pintu. Empèyan nyarè mobil sport. Modâ ghânèka. 30 juta ollè. Dimma, Kè? Pickup. Kan dua pintu. Bukan empèyan kan ngoca' mobil dua pintu. Jadi dua pintu kan rata-rata encan artis-artis mobil dua pintu kan mobil sport kan. Mobil larangan. Empèyan tenang nyarè sè modâ'ân. Padâ dua pintu, pickup, Chevrolet. Wala sè nèka, mon dua pintu. Moy, aduh, nang-tennang, eh. Boh, anu. Tabrak ghânèka. Mon ta' colmot dhibi' sè nabrak. Ah, mèpèt nèng sampèyan, la soro pèt-pèpèt kowa. Adâ' masalah, ghânèka bângalan ghânèka. Bângalan. Sè penting empèyan kor la kowat. Kowat napa? Ya sè nyothok aja nih. Sè penting barokah, betul. Wah, mobil sport ghâruwa jhâ' rèng ghun oso' nèng kaduwâ. Wah, mon mobil sport ghânèka. Oso' muslimatan, eh. Eh, budi buah muslimatan. Wah, tepuk tangan untuk pickup. Tanpa ada pickup, pengajian muslimat tidak akan pernah sukses. Betul? Oh, mangkèn neng Mbak Bismini, ta' sabârâmpa. Lebih anu, lebih mengesankan pickup. Kenapa? Banyak wanita pemberani. Ma' bisa. Angin. Sambi jeng-menjeng. Eh, jhâ' rèng dhâng-kadhâng toju' nèng labângnga pickup ro, yâ. Aro ma' ta' tako' dumpa ro. Kadhâng pas sambi lè'-ghellâ'ân, deh. Dhâddhi can ghulâ lem pèkkèr, ternyata bahagia tidak harus mahal. Ternyata numpa' pickup la bahagia. Mon règi soghi sè bânnya' pèssèna, sè terro bahagia ro. Kodhu entar ka hotel bintang lima, bintang lima. Jadi ya, pickup. Ngghi, Ka'? Oh, tennang, ya. Bolo Kurawa. Sabâlâ'ân pampongghâ kabbhi. Enggak. Ayo, ke atas, ke atas. San la tellasan, no? Entar silaturahim. Oh, kata-kata. Ongghâ, ongghâ. Ayo, ongghâ, ongghâ. Gratis, gratis. Kor ghellâ' endâ' apè'-tepè'. Enjân rèng Arab, musakkal iku. Apa ya? Camporan iku. Èsaloè iku. Mangkana, èngghi, alhamdulillah, pickup tao, samonjhâ la ta' andi' dhu bâdâ remma. Oh, panyarèya mobil sè arghâ rang-larang. Ampon, kala' biyasa bhâi. Tèngghi. Pon, lanjut. Lè bârâmpa mennit la? Lè 40. 3 mennit, Dap. Enjâ' ma' lambat dâ' iyâ jam dinna'. Wes. 40 karè tello'. Dâ' sè jujur engko'. Sè nomer tello'. Du'ana rèng seppo duwâ'. Lho, nèka. Dhâddhi du'ana orèng seppo nèka kadu'ain Nabi li ummatihi. Padâ bân mandin du'ana Nabi dâ' ka ommaddhâ. Du'ana rèng seppo ka ana', samè mandina sareng du'ana Nabi ka ommat. Mangkana bânnya' penceramah-penceramah adhâbu, du'ana eppa' bân embu' nèka mon ka ana', lebbi mandi tèmbhâng du'ana rèng wali. Paghi' tambâi polè, wali kutub. Wali kutub nèka artèna pimpinan wali, aktab. Ibadallah, rijalallah, لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى الله بفضل الله. Pas terrossaghi. ويا أقطاب ويا أنجاب ويا سادات ويا أحباب وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانشروا لله. Wali kutub ويا أقطاب. Aqtab, pimpinan wali. Nèka du'ana lebbi mandhi bân ghânèka, jhâ'. Mangkana, Bapak Ibu, empèyan mon adu'aa, mojhi ana', mojhi sè ghus-bhâghus. Makè la potonganna dâ' remmana empèyan, makè la tèngka'a dâ' remmana empèyan, pojhi sè ghus-bhâghus, maka lagghu' bhâkal bhâghus. Kaulâ ampon bânnya' mangghi'in na'-ana' sè asalla ghellâ' non, mursal. Mursal bima'na Madhurâ bânnè bima'na Arab, ghi. Mon mursal, mursal bima'na Arab kan utusanna Allah rèya. Nèka bima'na Madhurâ, mursal tamporak lènglèng. Meller talèbât. Meller. Datang tanpa diundang, pergi tanpa diantar. Jailangkung. Dhâddhi bâdâ ana' datang tanpa diundang, pergi tanpa diantar. Ghi' ta' èkaposang la dâteng, ghi' ta' ètolè la èlang polè. Sanèpang lo ana'an tèdung è dimma bhâi, embu' sè nyarè, sampè' alènglèng ta' ètemmo. Pas ngoca' sè ana'an sè lakè', "Dhu apa, Bu', jhâ' ko' ta' kèra ngandung?" "Engko' lakè'." "Abâ, makè ta' ngandung, mon." Meng duwâ' kopa'. Mon, abâ. Makè ta' èperrè, mon merrè. Bhender? Wahai sè segghut merrè, Ramadan akan tiba. Kembalilah kepada Allah dan sudahi merrè itu. Wahai sè segghut èperrè, cepat bertaubat kepada Allah, supaya nanti tidak diperrè bân thong-penthongnga malaèkat. Du'a, ya, du'a. Cong, bân makè la dâ' iyâ bi' engko' èdu'aaghi dhâr dhâddhi orèng sè bhâghus. Dhâr dhâddhiyâ rèng ghu'-lagghu' sè pardu ka Allah, na'. Bân dhâr mapana ghu'-lagghu', na', neng akhèr kehidupannya bân dhâr sukses. Sanèka. Budi, Pak. Ghu. Ta' la bângka bân, Cong. Adhu. Ta' la bângka bân, Cong. San la matè rowa, bah, nangèssa. Bah, ghudhurâ. Bah, ngoca', "Apa salahku?" Jhâ' bah, pacendhârâ. Sènga' la, bila ludah sudah kadung keluar, sulit untuk dijilat kembali. Sama seperti peristiwa Isra Mi'raj dulu. Ketika Nabi Muhammad melihat ada hewan keluar dari lubang jarum yang kecil. Sapè keluar dari lubang jarum. San la molèya maso' polè ka lubang jarum, ya ta' maso' la. Bânta mon la kadhung kalowar, sulit sè èanowa polè. Mangkana, ponapa polè mangkèn ghi' èrekam, pas ngoca', "Jejak digital tidak bisa dibohongi." Betul? Mangkana, Empèyan adu'a. Dâ' remma kè sè èkodu du'a kè? Torè noro'è ghulâ empèyan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Innaka sami'ud du'a. Ghânèka sè partama. Nèka diulang tiga kali setelah sholat. Sè nomer dua. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bârâmpa la? Sè nomer tello'. Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul waritsin. Diulang tiga kali. Nèka ca'èpon èkabâris, èkaandi' ana' sè saleh salehah. Kèng ghulâ yakin empèyan ta' kèra apal. Polana ghun èolangè nèng sakalèyan. Èngghi, bi' ghulâ empèyan èberri'na ca'-bâca'an sè pastè apal. Mon ta' apal, mayu molè. Napa? Bân marèn bhâjâng Fatihah na'-ana'an. Masa' pas Fatihah ta' apal? Ta' rèng kèng ta' abhâjâng, empèyan. Sanapa kalè? Bâdâ sè adhâbu per ana' sèttong. Bâdâ sè adhâbu per ana' 11. Bâdâ sè adhâbu per ana' 47. Wuh. Mon pas 47 kèya ana' ghulâ 10. Iyâ, 410. Iyâ, jhâ' bân bâkto, pagi sore. Sè penting napa? Fatihah panèka, coba èdingngaghi. Fatihah nèka muatannya tinggi. Quran jumlahnya ada 30 juz. Ghulâ enga' sè 30 juz. Enga' bilân bâdâ seorang pejabat èonjhâng wisuda hafal Quran. Sè pejabat nèka pusat nèka bânnè nè anu, ditanya, "Ini perempuan," gitu. "Ini alhamdulillah, Ibu, sudah 30 juz, ya." Pangoca' sanèka gini, "Kurang berapa juz, Ibu?" Dhâddhi pejabat gini atanya, "Kurang berapa juz?" Cè' lè kabâlâ. "Alhamdulillah ini, Bu, sudah 30 juz." "Kurang berapa juz, Ibu?" Duh. Berarti cè' ta' tao ngajhi, kan? Ta' tao jhâ' Qur'an rè 30. Ente ghi' bâdâ. Kèng jhâ' ko' ta' ngabâlâ. Bâdâ pusat gini, pusat. Pusat. Bânnè regional, pusat. Oke. Dhâddhi, jhâ' dus-nodus sè ngampèyan. Adâ ghi' paghi. Ka'dinto ampon anu, ampon ollè 30 juz. Korang sanapa juz iku? Berarti jhâ' ta' tao nyeddhing Qur'an sakalè. Bhender, ghi? Wis. Dhâddhi, duwâna sampèyan, duwâna. Wah, Qur'an sè 30 juz kassa', ma'nana bâdâ è Fatihah. Berarti Fatihah ghuru essèna Qur'an 30 juz ghuru. Wah, ghâghâ kan? Pas èbâghi ka pottrana sampèyan. Wo, jendhârân, è. Ghâghâ. Mangkana sampèyan mon entar jhâlânan man-kamman, Fatihah, pon. Fatihah èatorraghi dâ' ka orèng-orèng sè pangghi'i sareng dhân kaulâ. Malar moghâ sadhâjâna èpabhunga'a bân Allah, èpasèhadhâ bân Allah. Al-Fatihah. Berarti kan adu'aaghi orèng, abâssaghi sampèyan. Mon berangkat apa Fatihah nga' ghânèka. Sèrè sè pangghi ka sampèyan, sè pangghi sampèyan, ghuru, ta' kèra bâdâ orèng ghânèka pas peggel ka sampèyan. Anapa? Jhâ' sampèyan la mangkat la adu'aaghi orèng sè temmona sampèyan. Sesuatu yang keluar dari hati pasti akan sampai kepada hati yang lain. Sampèyan andi' lakè, la Fatihah, yâ. Ghi' ta' matè, kè? Apa adâ' ta' matèna, yâ? Fatihah, walau sekali. Sè binè' Fatihah walau sekali. Maka nèka para rabu berarti open, kan? Sè lakè' Fatihah sè binè', aberri' Fatihah sè binè' sakalèyan, sè binè' Fatihah sè lakè' sakalèyan. Ini berarti kan saling memberi. Saling memberi dan saling menerima. Take and give, kan? Ghânèka para rabu mas pas nga' ghânèka malolo. Nèka padâ pa' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tahadu, tahabu, salinglah memberi kalian, maka kalian akan saling mencintai dan menyayangi." Maka, sia mon èbâlâi. Maka, cinta Anda kepada pasangan Anda, baik itu istri maupun suami Anda, itu akan awet karena Anda sudah saling memberi. Maso', ya. Ta' maso' kèng dâ' labâng. Ya, kèng mon maso' Pak Eko, ya, ta' langkong apa can Bu Eko. Ya, mon dâ' Bu Eko apa maso' dâ'? Bânnya' orèng ngoca', "Maso' Pak Eko." Jawab bi' ghulâ, "Iyâ, kor bâdâ Bu Eko." Mon dâ' Bu Eko, tarèng peddhâng orèng dhâggi'. Dâ' mako. Wes. Yang terakhir, kodhu bâdâ ridhona ghuru. Sènga' jhâ' ngalbângan. Napa kè jhâ' makè ghurun ghuru asalangan nèka? Iyâ, jhâ' rèng bukan hanya rocker yang manusia, kiai juga manusia. Maaf ya. Dingngaghi. Jangan sampeyan terlalu tinggi harapannya kepada guru sampeyan. Jhâ' pas dhâddhi malaèkat. Ghuru manossa. Bhender. Polana kiyaèna sampeyan ompama, ompama rèya, pantar jhulânan ana calana pas ta' songkowan pas ngoca', "Ma' bâdâ dâ' iyâ kiyaè?" Kèra kan malaèkat apa? Jhâ' rèng sampèyan acalana biyasa, ata' songko'an biyasa, akaosan biyasa, ma' pas kiyaèna ta' èbâghi. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng ghuru sè nga' ghânèka ghuru kiyaèna mèlè ta' dhâng-peddhâng. Mar nyamar ghuru. Mèlè ta' dhâng-peddhâng. Kan bâdâ, enga' Ustadz Abdus Somad. Jhâ' malolo ngangghuy masker. Jhâ' mèlè ta' ètemmo. Jhâ' mon ètemmo, kellar sanèka ajhâlân. Ngersèt sakonè' bâdâ ngajhâk foto. Ngersèt sakonè' bâdâ ngajhâk foto. Bânnè mènta du'a, mènta foto. Ngersèt sakonè' bâdâ ngajhâk foto. Ngersèt, oh, kellar. No, no. Kadhâng bâdâ rèng bâpa'na abhâjâng è masjid, Allahu Akbar. Ki, anu, ki, èngghi. Bisa foto, ki. Orèng la para' dâ' iyâ, anu. Dhâng-kadhâng ngakan è bârung, ta' ollè ngompa', ka. È bârung, ngompa'. Aku, panjhennengngan, bisa foto, ki. Nggak, tadâ' neng-neng rèya. Sè kanca'an la para' tadâ' nasè'na, arè kita aluwang, ki. Sè lucu mon konjhângan kon orèng, pas soro adhâ'âr. San soro adhâ'âr, paghi' ngajhâk foto kan. Abâ, arè dâ' remma. Ah, sanèka. Mangkana, putra, kiyaè dhâng-kadhâng nyaè ghuru kan kadhâng, wah, kacamata, ngono rè. Mèlè ta' ètemmo. Jadi, karena kita itu punya nilai privasi masing-masing. Nah, ollè ridhona ghuru nèka penting. Kenapa? Karena mon orèng nyakè'è tèngkana ka ghuruna, sampè' ghuruna ka'dinto sampè' songkan pangghâli'ânna, maka bhâkal èberri'na tello' musibana. Sèttong, qalla lisanuhu, tompol lèsanna ta' pardu ka masyarakat. Dua, wa nasiya ma hafidhah, kaloppaèn ka èlmona sè èapallaghi sehingga ta' manfaat. Tello', waftaqara fi akhirihi, ghu'-lagghu' neng akhir kehidupannya bhâkal èpaodi'â fakir, ta' andi' apa sakalè. Dan alhamdulillah, pondok ini katanya, ghi' bhuru ghulâ sempat bincang-bincang sareng kiyaè, Kè Seppo, pondok ka'dinto adalah atas idin dari Hadrat almarhum Kiai Haji Hasan Abdul Wafi Nurul Jadid Paiton Probolinggo sebagai gurunya beliau juga, bân bhâlâna beliau, ghuru kaulâ, ghuru kaulâ. Dan atas restu dari para kiai-kiai, sehingga para rabu dari guru-guruna beliau merestui, maka terbentuklah pesantren ketika itu. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Gini, karena kita itu kalau tanpa jasa guru kita bukan siapa-siapa. Pengumuman. Jadi ngaki. Alumni itu yang ada hanyalah alumni pesantren, alumni santri itu tidak ada. Maksudnya dâ' remma, Kè? Empèyan makè la alumni, dâpa' ka compo' empèyan dhâddhi tokoh masyarakat, sampèyan itu tetap santri di hadapan gurunya, bukan kiai di hadapan kiainya. Ngartè? Jadi bukan kiai di hadapan kiainya, tapi tetap santri di hadapan kiainya. Kaulâ makè la pidato nganèka. Dan makè la so'-maso' ka YouTube nè. So'-maso' ka YouTube, man ka kaman. Tapi ghulâ di hadapan kiai saya, saya bukan seorang kiai, tapi saya adalah seorang santri di hadapan kiai. Karena apa yang saya sampaikan malam ini adalah dari apa yang saya dapat dari kiai. Maka, pesantren yang saya rintis di rumah, saya sudah sering mengatakan, "Sampeyan bukan santri saya, tapi sampeyan adalah santri guru saya, saya hanyalah sebagai guru tugas dari kiai saya." Dan ghulâ pas ghulâ segghut ngoca', bukan hanya sekali dua kali. Ghulâ di hadapan santrè, iyâ, dan santrè sè aèbuwân, ghulâ ngoca', "Empèyan bânnè santrè ghulâ, tapè empèyan santrèna kiai ghulâ. Ghulâ ghun guru tugas kèng noro' ajâgâ'âghi sampèyan." Maka, sadhâjâ apa yang saya lakukan di pesantren itu, ghânjhârânna bi' ghulâ èatorraghi ka kiai ghulâ kabbhi, èatorraghi ka rèng towa duwâ' ghulâ bân mattowa duwâ' ghulâ. Ghulâ tèghâl makè ta' mèlo. Kèng malar moghâ ghulâ ollè barokana beliau-beliau. Karena ghulâ hanyalah guru tugas. Dhâddhi karena ghulâ nèko ghun guru tugas. Dhâddhi arapa guru tugas? Noro' lalampana guru. Anapa kè empèyan ma' ta' ngoca' santrè ghulâ, jhâ' ghânèka ma' ta' èakonè santrè empèyan? Karena ghulâ ta' andi' barokah. Ghulâ setrum ghi' ta' patè bâdâ. Dhâddhi ngamponga ka setrumma kiai. Sami sareng Ki Abdul Karim, perintis Pondok Pesantren Lirboyo, selalu mengatakan, "Itu bukan santri saya, tapi itu adalah santri guru saya, Syekhona Muhammad Khalil Bangkalan." Sanèka para rabu. Maka, sekali lagi, ghulâ mator ka sampèyan, yang ada alumni itu adalah alumni pesantren, alumni santri tidak ada. Karena Anda tetap santri di depan para guru-guru Anda dan anak-anak guru-guru Anda. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf, nèka ampon kol 11 langkong. Kaulâ lagghuna pagi jam 9, kaulâ konjhângan dâ' ka Ambunten Sumenep. Ambunten Sumenep, ba'da dhuhurra, kaulâ ghi' konjhângan ka Sumber Baru, Waru, Pamekasan. Dhâddhi, ka Baru. Dhâddhi, pagina ghulâ ka Ambunten, ba'da dhuhur ka Baru. Dhâddhi, ghulâ nèka marèna, pas ghi' ghulâ ghi' bân Ra Romi bânnè pas ollè molè, pas ghi' èsoro nyèpper ka dâlem, ghulâ la marè toju' kassa', ghi' soro ka kassa'. Ka'emma dâlem ghi' kassa'. Èngghi ghi' soro ka kassa'. Ghi' majelis laèn nèka. Dhinèng ghulâ kabhuru ampon. Mau pulang. Ghulâ dâpa' ghellâ' ka Bondowoso. Tèdung sakejjhâ' nèng è compo' è Tangghârâng. Ba'da dhuhur ka Kalisat. Pas ghi' bhuru ngèssè'è nèng dhâbuwân, pas ka kanto. Dhâddhi ghulâ ta' bisa bermalam, langsung ka Madhurâ. Jadi mohon maaf dan insya Allah saya sudah menjalankan tugas sebaik-baiknya karena sudah 1 jam ghulâ ceramah. Bila mana kurang, monggo silakan ditambahi sendiri. Mic-nya tinggal minta kepada yang bertugas, saya mau pulang. Dan sembari sampeyan latihan ceramah. Insya Allah kalau gantian sampai besok, insya Allah selesai, insya Allah. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram, aslihna wal muslimin, wa aslih kulla man kana fi salahihi salahuna wa salahul muslimin, waj'al minhu wulata umurina. وأهلك كل من كان في هلاكه صلاحنا وصلاح المسلمين، ولا تجعل منه ولاة أمورنا. يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع في معهدنا هذا النور هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، إنك على ما تشاء قدير، وبالإجابة جدير. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم واحفظهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin, saka'dinto ceramah agama ampon èdhâbuwâghi sareng beliau, malar mandhâr rajâ manfaata dâ' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dâri bhâdhân kaulâ selaku pemandu acara dâri awal kantos akhir, dâri sadhâjâna kekhilafan, kekurangan, anyo'on sapora sè ta' maghi bâtes. Wa akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.